Hello, nan dam cio hnga maw? Tuzaan cu Pathian biatawi kan i ruah hna lai. Zumtu camipuai timi David siangpahrang pa le Joseph tuanbia kan i ruah hna lai. Evan Thomas Ṭial Uk nih a rak phuahmi zumtu camipuai timi hi nai hrawng cu ka nun ah ai sa pengmi a si. Ka uar ngaingaimi hla zong a si. Kan Cathiang chungah kan hmuh bantukin David siangpahrang pa cu Saul siangpahrang pa nih thah a timh i a dum lengmang i ramlak ah Horeb timi ramlak ah khan a tli a zamnak kong kha kan hmuh. David siangpahrang pa hi zei ruangah dah hi bantuk harsatnak, lungretheihnak a ton kan ti ahcun kan Pathian dirhmun sang ah cawi caan a rak duh ca kan si timi kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Zumtu kan nunnak ah hin nitinte camipuai a tuah pengmi a phi pengmi kan si. Camipuai cu vawlei lei kan van chim si ahcun kan fale sianginn an kai i camipuai an neih lai ahcun a biapi taktakmi a si. An i zuam deuh i cazoh an huam deuh si ahcun camipuai a awng an awng tawng i sihmanhsehlaw ca an zoh ṭhat lo i cazuam duhnak an neih lo cun camipuai hna an sung ṭheo tawn. Cu bantuk cu si zumtu kan nunnak ah hin Bawipa lei kar kan hlan Bawipa kan naih deuhdeuh a si ahcun camipuai ah khan kan awng tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa kan naih lo i hnu kan chiat si ahcun zumtu nifatinte kan nunnak ah hin cu kan camipuai chungah cun kan sung lengmang tawn. Sihmanhsehlaw camipuai na sungh caan um lai, vawlei taksa in a nungmi kan si caah lungdong lo tein Bawipa tu kha fuhpanh tu kha kan Pathian nih a kan tinhpiakmi a si. Cucaah cun Evan Thomas Ṭial Uk nih a phuahmi te ah David nun lamthluang zong a har ee a ti. Dawtu a pu Saul kut thihnak ṭih in tupi le hmawngtang ah rawlṭam tihal tuar in hi hla tein nai hrawng cu ka nun hi ka tongh ngaingaimi hla si. Zumtu ca nih puai phi phi ka har ko. Ka sung tawn ee ramcar harnak chungah ka vuivai i ka hrum ruangmang tawn ee Thlarau Thianghlim ka kal tak hrim hlah mu. Nifatinte na nunnak ah Camipuai ah na sungh caan kha um ko lai, sihmanhsehlaw na lungdong hlah. Bawipa kha au peng ko. Bawipa ka kaltak hlah, hnu ka chittak hlah tiah Bawipa na auh peng si ahcun Bawipa nih teinak an pek ṭhan ṭhiamṭhiam lai. David a nunnak kan zoh tikah Saul siangpahrang pa nih thah a timh i ramcar chung tupi hmawngtang lakah a zam i tihal rawlṭam in a um lio caan ah khan Lungdong loin Bawipa ai tlenh peng caah Bawipa nih Israel siangpahrang dirhmun sang ah a chiahnak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng hlah, Joseph a nun lamthluan kan zoh tikah a unau dawtu a u le nau hna nih khan an zuar i sal dirhmun tiang kha a rak phan. Sihmanhsehlaw sal dirhmun a dir lio caan zongah khan dawtu a Pathian dawtnak a vel kha philh loin Bawipa kha aa tlaih peng caah sal dirhmun in Bawipa nih dirhmun sangpi ah a cawisan i a donghnak ah cun a unau amah zuartu a unau hna le a chungkhar hna cawmtu mangṭam chungin chanhchuaktu dirhmun tiangin Bawipa nih a nun kha a cawisannak kha kan hmuh khawh. Cucaah cun nitin te zumtu kan nunnak ah hin hi ramcar chung i kan vah kan vaihnak chungah hin cami puai na sungh caan, ka awn caan, ka sungh caan um ko lai. Sihmanhsehlaw na lungdong hlah. Bawipa kha i tlaih peng law Bawipa kha na auh peng a si ahcun David siangpahrang pa harsa taktak na nun lamthluan kha hmang hmanh sehlaw Bawipa nih Saul siangpahrang pa kut chungin a nunnak kha kham i dirhmun sang ah Israel siangpahrang dirhmun tiangin a cawisannak kan hmuh khawh. Tunai kan chim bantuk Joseph a nunnak zong a nun lamthluan vialte kan zoh tikah a dawtmi a unau le hna nih khan an tlaih i sal an zuar i ṭaihramnak lungretheihnak phunzakip kha a rak tuar i sihmanhsehlaw dawtu Pathian dawtnak kha philh loin aa tlaih peng caah Izipt siangpahrang dirhmun tiangin Bawipa nih a cawisan i a donghnak ahcun a pa le chungkhar vialte hna, u le nau vialte hna mangṭam chung luatnak a pe khotu dirhmun tiang a cawisannak kha Bawipa aa tlaih peng caah a si. Nangmah le keimah zong hi vawlei kan nun chungah nitinte kan nun lamthluan ah hin cami puai kan sungh caan zong um ko lai. Har tukin mitthli he caan kan hman caan zong tampi ko lai sihmanhsehlaw Bawipa kha sawm peng ko hna sih. Bawipa nih a donghnak ahcun dirhmun sang ah a kan cawi caan kha a phan te ko lai. Tuzaan caan ah hi David siangpahrang pa nunnak le Joseph nunnak hmangin Pathian bia tawite kan i ruahmi nitinte kan nunnak ah a tak in ai nunpi khomi kan si i cuticun Bawipa a sawm i Bawipa a fuhpanhtu kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak te caah thar tein thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.